Rũndã yaa Noɛlle, Soaala Zeezi Kirist rogmã tẽegre. M sãn-biisã, pagb la rapat pʋʋsã fãa gill kɛpɩ ni woto Wẽnde la ni-taabo Wẽnna kõt vẽere, kõt yɩɩd vẽere kɩt tɩ d maan n bage sãmbre kiugrã sẽn 14 zaam wame n yɩ yʋʋn-sʋk mensã d tʋmd taaga Ami Valiã tɩ n kẽ yʋʋn-sʋk mensã Basẽko merk rãmba wẽnd sẽn be beene tɩ boonde tɩ église AD Bonne Nouvelle dĩn koe-noogã église Basẽk soolem wã la b tɩ n kẽ mensã tɩ kʋms bũmb ninsbã fãa gill kɛpɩ sẽn zĩnd beene n kõtdo. Yɩ la pẽgr la waoore Kirist tẽedbã bee gũub zugu. Tõnd bee wẽnd-doog ninga b sẽn boond tɩ AD Bonne Nouvelle n kõ Basẽk soolem wã. Kaane tẽedbã yɩ sõor sẽn kõn bãng n sõde n na wa reeg a Zeezi Kiristã rogmã. Pasteur Jean-Claude Ouedraogo yaa wẽnd-doogã taoor soaba. M togs lame tɩ biig n doge kambã buud tɩ rogame la biig ninga n doga wã a yɩɩda koamã fãa la a yʋʋra boondame t'a Zeezi sẽn yit Nazarɛtɩ la yẽ rogmã n wa ne fãagra dũniyã zugu. N ka ne wakat wa zĩig tɩ dũniyã nebã fãa ra menem n be yemr pʋga ne kɩtame tɩ Wẽnnaam wa n yik arzãn pʋga n ges yaa ãnda la yẽ na n tʋm t'a fãa dũniyã la Zeezi yikame t'a ba bɩ a tʋm yẽ yaa Zeezi rogame Nazarɛtɩ Betlehem Zɩɩde la b rogmã wã ne fãagra rẽ n kɩt tɩ tõnd be ka rũndã zaabrã. Sã n yaa tɩ tẽedbã kẽerba Noɛl mamsda a Zeezi Kiristã rogmã kẽer yẽ wilgdame t'a yaa bũmb bãmb sẽn lebgd n tẽedẽ b yãadem wakat. D kelg wẽnd-doogã neb kẽerba. Sã ne Noɛlã, Noɛl mamsda yaa rogem. Wala tõnd waame tõnd fãagdã, tõnd zu-soabã a Zeezi Kirist roga rũnnã. Donc tõnd waame na n fɛta rogmã parce que yaa rogmã yĩng n kɩta tõog n ki n fãag tõndo bala rogem sãn ka be kũum ka be donc yaa normal tɩ tõnd wa fɛta rogmã donc tõnd waame n na n fɛta rogmã. Bala a Zezi rogmã a yaa bõn-kãsenga yaa n na n tẽeg a Zezi rogmã yaa Zezi rogmã yĩnga n kɩt tɩ tõnd paam fãagre. Noɛl mamsda tõnd fãagra rogem, tõnd fãagra Zeezi rogem bãmb sẽn n doge na yɩla tɩ tõnd paam lokre la fãagr buud toɛ-toɛya ne Sʋtãanã sẽn da loe neb wʋsgo tɩ tõnd waka rũndã zaabrã na n pẽg Zu-soabã Wẽnnaam bãmb biigã sẽn dog tõnd yĩngã yĩnga. Pʋʋsgã sẽn wa n sɛ, Kirist tẽedbã gada lohormã n leb n kos Wẽnnaam laafɩ sũ-noogo yõ-woglem burkĩn-bi wã fãa gill yĩnga. Noɛla ya tigri ne nin-buiida wʋsg fãa gill kɛpɩ la Burkina Faso ka noa yaa tɩ sãndba bee sũpã noang pʋga sẽn tũ ne tãnsoben-soolsã sẽn maan yɛla buud tao-tao tɩ b yik b tẽmsẽ wã n zoe n teem zĩisi goos neerã pa yĩm b yell ye. Minis ninga sẽn geta b yelle date tɩ minis Marie Laurence Marshal Ilboudo b zẽka b menga arba sẽn loogã n kẽng fu-be soolem wã n tɩg n segba n pʋʋsba la b pa kẽng nug-zaale b zã n rɩtle la bũmb buud sẽn tõe n sõng ba tɩ bãmb me kɩdem Noɛl tigrã n tɩg n kõba. D paamda vẽenemã ne a Maxime Bambara la Béranger Zambelongo. Tãnsoben-soolsã sẽn yɩ sabab tɩ neb sãndb na n zoe la b bas b tẽmsã kɩtame tɩ mins ninga sẽn get ninsaala meng yɛlẽ wã dẽ b wilgame tɩ beenr sẽn tar neb 201 sẽn zoe la b bas b tẽmsã b rãmb segda ne sõngre. A Marie Laurent Ilboudo kõtd la vẽenemã zugu bãmb sẽn zẽk b karg n tĩms zĩigã pʋg beenre. Rũndã yʋʋmã korgda saabo la sũ-noog wakato yaa tɩ le tɩ tõnd bãnge tɩ neb n be be tɩ ka be sũ-sãoong pʋga tɩ tõnd sõngb tɩ paam rɩɩbã tɩ kambã paam rɩɩbã la yaa miime tɩ rũndã wã yaa koomã ne rɩɩbã la nebã rata n yɩɩd fãa ned tõnd datame n tõog n kõ kambã ne pagb ninsã n tutã pagb ninsã n yẽsd kambã tɩ b tõog n dɩ n da pa kom pʋg ye tɩ après tɩ tõnd na n gese tõnd na n sõng b la bõe ne nuk tʋʋmde n paam tɩ centre noorã zĩisã fãa nebã paam n tʋme n kẽ Burkina Faso kẽngd taoorã pʋgẽ la maan tɩ nebã fãa sũurã sigi tɩ tõnd me tẽngã d zĩnd ne laafɩ la sũ-noogo. A Marie Laurent Ilboudo sẽn zẽk b karg n tog n pʋʋs botoonrã a wilgame tɩ yaa bũmb sẽn sek pẽka la yaa bũmb sẽn kõt bãmb sũ-noogre la a sɩbg raoogo l n paas ne alimanta wadgo a tõnd paama bãmb tɩ b na n zẽk koees n wilgi tɩ baa ne sõngrã sẽn sõngd wotoonrã rellame tɩ b kell n kẽng taoor ne sõngre bɩ d kelgba. La tõnd wa ka wa yaa yʋʋm n yɩle woto yʋʋmã a yiibã wala yaa b ra wata ne dɩɩb tɩ d paamdẽ la yʋʋmã a yiibã sẽn zems kiuugã wa yaa tɛka tõnd dɩɩbã saam sẽn pak tõnd mosã yaa rɩɩbã n pak tõndo la tõnd wa maka neng n konge rao pa yit ka ne sẽn na n ta ba kilo dĩmẽ mengã ye bala pa ned n gõo ye yaa weoogã la d zoata tɩ data sã n yã tɩ b kok fo lebg tɩ b ra kẽ n paam yelle. Tɩ lebg n wa yaa pagba n yit n wɩɩsd raado n deng n wa segende wãsa pagba raad wɩsg n loogd poorẽ lebga pãens la rɩɩbã be bilf bilfu tɩ pagba sã n yɩ n na n kãng be bɩ paam laafɩ n dɩk rɩɩbã n wa tɩ dẽ paam n daadẽ la kom-bila a yaasa koabga a yaasa 90 a yaasa 80 la tõnd n zoe zaalem n wa d pa tar bũmb n na n dala tɩ tõnd zĩ zaalem yaa pagba n dɩlgd d rũnã moa-moasã tõnd ye pa tar bũmb poor n tõe n dɩk n maanega sã n pa pag n yi weoog n wʋr moodo tɩ wɩɩs raado n lebg n wa kooba tõnd n yi woto wã yʋʋmã a yiiba tõnd pa koa ye tõnd be a zaalem bala d zĩ dɩlmã moa wã tõnd sẽn tɛɛgã lame la tɛɛ wĩndga rũnã tõnd n be ka sã n pa pag n yi weoogã kɩrga rao sẽn pa tar sẽn tõe n dɩk baa faay yaa nu-zaal la sẽn zĩ wã. Tõnd kẽera weoogã n baood raada wat n koosdẽ d wat n maam yẽla d wat n koosd n daad n rɩ n paamd n dɩt bilf wala tõnd dũla tõnd n be ka tõnd pa tar dɩɩbo tõnd pa tar baa faay. Sõng ninsi neb nins n zoe bas n wilg wotoonrã a Mali Laurence d buud wilgame tɩ bãmb sã n tog n paam n zẽk koɛɛga wotoonre yel-kãens fãa gill kɛpɛ na n paama yidgre la rẽ bãmb na n kell n kẽngã tao ne gilg n kaag neb nins n zoe la basb tẽmsã. Ministɛr ninga sẽn geta kãdemsa la todsa zĩigẽ b tʋm-tʋmd kʋda dat d sẽn tʋmba n wa tig n dɩk vʋʋsmã b sẽn boonde tɩ retraite rãmba la b rɩk waoor kũuni n kõba b sẽn yɩ neba sẽn tʋm ne pʋ-peelem ne burkĩndlem hal n tɩ tãk b sẽn na n dɩk vʋʋsmã n sõng tẽngã yĩnga b sõorã t'a neb 37 b maana tigsgã desembrã kiuga rasem 43 daare n kõb waoor kũunã sẽn yaa bũmbu sẽn kengd pelse pãmb dabeem Abdullah Yimnyenye la Ami Valian. Kʋdemda le paama waoogre mins ninga sẽn geta kademsã yella zĩigẽ wã desembrã kiuga rasem 43 ministrã yãka yam n na n pẽge neb ninsã sẽn na n kẽ vʋʋsmã pʋgẽ masã wã b sẽn boonde tɩ retraite rãmbã sẽn be b tʋʋm noorã pʋgã kell n yɩ wakat tɩ b rɩke waoor kũun ninsbã b sẽn boond tɩ médaille d'honneur dãmbã n taasba tẽn-tʋmdb ninsbã sẽn nidg b pãnga rãnda yʋʋmdã tʋʋm wã buud toɛ-toɛ pʋsẽ sẽn kẽnd ne ministɛɛrã na kẽng taoorã ade bãmb me kell n paama waoor kũun buud toor-toore neb ninsã sẽn paam b waoor kũunã wĩnigda b sũ-noogo ne ministɛɛrã na kẽndrã sẽn yaa sabam a Julienne Sawadg paama waoor kũunã. Mam sũurã yaa noogo mam sẽn paam décoration wã tɩ mam kell n na n kell n tũnug ne yãmb micro wã kell n pʋʋs mam patron ma fãa gilli mam tʋmd n taasã fãa gilli tɩ n pʋʋsd b la barka bãmb sẽn n yãk maam. Sã n yaa ne mins ninga sẽn geta kademsã yelle b wilgame tɩ yaa zaam n bee pʋʋsgo la bãmb pʋʋsd b tẽn-tʋmdba b nidg pãngã yĩnga b wilgame tɩ tõnd tẽngã sʋʋg n menga kibsã b sẽn boond tɩ 11 décembre rãnda yʋʋmdã tɩ soglg beebe b la wilgame tɩ b tẽn-tʋmdbã nidgã pãnga vote rãmbã sẽn zĩndi novembre kiuga rasem 42 sẽn loogã la rẽnda fãa gilli ra yaa tɩ lɛ tɩ b pẽg nin-bãmbã b tʋma wã buud toɛ-toɛ b sẽn tʋmã n yĩnga d kell n kelga Julienne Sawadgo. N dat n wilgi tɩ bãmb sũurã yaa noog n dat n wilg tõnd tʋʋm ning tõnd me sẽn tʋma wã tɩ bãmb me rat n rek n paas tõndã a tõnd pʋʋsdb la barka. Tõnd n paam médaille wã yaa collectivité locale la médaille la tõnd sẽn paama. Neb ninsã sẽn paame waoor kũunã kellame n gad lohormã n boole b tʋmd n taasã fãa gilli tɩ b nidg pãnga tɩ b lagem taab n tʋme na kendrã ye zugu tɩ tẽngã kẽng taoore yãagdbã b sẽn boond tɩ partenaire technique et financier rãmbã kellame n wĩng b yãare goos neerã tɩ b la lagem taab n tʋme tɩ tʋʋmã wã buud toɛ-toɛ sẽn kẽede ne Burkina Faso wã na kẽng taoor wɛɛngẽ wã tõog n yɩ sõma. Masa d na n kẽnga lumbil soolem wã ubr tẽng soolem wã dat tɩ lumbila yaa tẽngã wʋsg fãa gill kɛpɩ sẽn tʋmde zẽeda tʋʋma koobo la gʋʋlgo b maana tig kãsenga b sẽn boonde tɩ foire agro silvo pastoral dat tɩ yaa tigsga sẽn tigimdi koadba gʋʋn-gʋʋndba sẽn tʋmd b zẽeda tʋʋma tɩ b na n tõog ned fãa wĩnigi a sẽn maan bũmb la ninga a yɩ weere conseil municipal la sẽn maane n na n yel n tõog n wĩnigi bãmb me sẽn tʋm bũmb la ninga wã la pẽg sẽn tʋmdba tɩ b nidg pãnga région wã tao dãmba tɩ g maana nif kaseto ne tʋʋmdã sẽn yɩ to-to bãmb da vẽnemã ne Mikael Tugri la Ami Valian. Rasmã tãab loogr poore foaar kãngã sẽn yaa vuka naas soabã sẽn boonde tɩ foire sylvopastoral n be Lumbil soolem wã lebg n paga kuilemse gouverneur de la région du Plateau central la Nifi a Fatoumata Beno Yatasai pẽga Lumbil commune na taoor dãmba ne na-kẽnd ninga b sẽn viglgi n na n pẽge zebi-koaasdbã sẽn be Lumbil soolem wã. D kelga Fatoumata Beno Yatasai tɩ bãmb yaa gouverneur n kõ région du Plateau central le. Rat yaa na n wilg d sũ-noogo bala yãmb ninga conseil municipal la n yãka yaa yãmb sõngo bala yãmb miime tɩ Plateau central pʋg kaane wã zẽed maanda wʋsgo la zu-lees be beene sã ne d maandame la nebã yita ne camion rãmb tẽng zãase wat n daade n pa raad sõma menga. Donc sã n yãk no-kẽndr bãmba buudã a kõta yãmb leoogo ne producteur rãmba a sõngdame tõnd gilgame yẽnd pagba sẽn tʋm tũum la ninga wã raopa me nebã fãa naagame y yẽndame tɩ bol tɩ inclusion wã koms rãmb naagame pagb naagame jeune dãmb be be nin-kẽem be beene donc wotone wã a kɩtame tɩ Lumbil me kẽng taoore. Lumbil commune de taoor dãmbã wĩnga b sũ-noogo ne nin-buiidã sẽn yi sõor sẽn kõn bãng n sõde n kẽes b toogo tʋʋm kãngã sẽn yaa vuka naas pʋga la neb ninsã sẽn tʋmde koobã wɛɛngẽ gʋʋlgã zɩ-vɩdsã koglgã n kell n paama pẽgr buud toor-toore tʋʋm kãngã yaa Lumbil meerã n yãk yam n na n viglga n tõog n pẽge neb ninsã sẽn nidgd b pãngã Lumbil commune na kẽng taoorã wɛɛngẽ. A Pol tar yam il buudo yaa Lumbil commune na taoor soaba. Yãmb pa yɩ tɩ fo sã n tʋmd n yaa sõama tɩ b yet tɩ tʋʋmdã yaa sõama la pirsgme sãn be beene b yeelame tɩ kaam sõngda põneng we bɩ bõe rẽnda sã n miki tɩ b wa gese n yet nebã fãa gʋʋn-gʋʋndbã fãa sẽn zĩnd ka wã tõnd sẽn ges Lumbil foo la pipi foo la yiib soaba foo la tãab soaba kooba zĩigẽ wã foo la pipi foo la tãab soaba yãmb pa yã weoogã kolg zĩigẽ foo la pipi tɩ bũmb me rõnegd n paasdẽ yãmb pa yã yãmb yãmb tɩ tõnd wala n maand b zẽedã kooba zĩigẽ tõnd kõb la masin nam sẽn na n tɩg n zagse la d kõb serɛtse paasda tʋʋmdã pãnga leb sã n yɛls food nebã sʋk n waoog wotone sõngdame tɩ tʋʋmdã paam pãnga. Tʋʋm kãngã rãnda yʋʋmda 2020 wã b sẽn yãk n kõ tɩ yaa zĩ-biisã koosg b sẽn boonde tɩ foire sylvopastoral la Lumbil soolem wã kell n yɩ wakat wotone tɩ Lumbil commune de taoor dãmba rɩk mobile wã wẽnd b sebr b sẽn boond tɩ permis de conduite rãmbã bãmb 60 n kõ pagba ne raopa sẽn nidgd pãnga b tʋʋmã wɛɛngẽ neb ninsã sẽn vigl b tʋʋmdã wẽnemda b neng n tees 2021 wã yʋʋmde sẽn kẽ neb sẽn na n vigl foire kãngã a vuka nuu soabã n kõ zẽedã koosg b sẽn boonde tɩ foire sylvopastoral la. Burkina Faso tʋʋm-noor ninga sẽn sõngda reem-dɛmdbã la neb ninsba sẽn tagsd n wekd b zugu n maan bũmba yaa tɩ yaa b sẽn boond koɛɛ-koɛɛga tɩ bebed ya wa rãmba b maana tigsga n na n yel n tõog n zĩnd maan gɛɛla tʋʋma b sẽn tʋm sẽn na yel n tõog n sõnge tɩ Burkina Faso kʋdemdã rog n mikã sẽn tũud ne reem la bũmb tao-tao yaa tõog n yɩ sõmbo la b lob nifu n gese sẽn wa tɩ b sẽn na n maan bũmb la ninga. Abdula Yim Yẽ Ami Valian. Masa d na longa tadga la ya Mali soolem wã la d na n kẽnge tɩ beene yaa kibar sẽn pa kiba noogo tɩ wĩndgame tɩ naam kɩɩsdba taoor soaba sõma yɩla Sise saka wẽnd boole rũndã arzũma faransã soolem wã a mana kaalem a yʋʋm 61 yĩnga nedã yaa t'a rag n da ka laafɩ tɩ b kẽng ne sẽn da n tɩ tɩpe faransã soolem wã la wĩndgame tɩ yaa coronavirusã bãaga n yɩ sabaabo tɩ a maan kaalem tẽegre yaa tɩ octobre kiuugã sẽn loog nin-kãngã soabã tẽn-sob-n-soolsã sẽn be be wa sẽn dag n da yõkba rɩ tɩ b ra kẽnga b tẽng dogdg wã na n tɩ maan gebo tɩ yãk n yam naabã tɩ b ra kell n yõkba b zĩnda tãn-sob-n-soolsã nusẽ sẽn ta kɩɩsa yoob wotone b sẽn wa n basba la b kẽng tɩbsgo la wĩndgame tɩ coronavirusã yɩ sabaabo tɩ b yɩ dũniyã b yʋʋm 61 yĩnga. Pagb la rapa d na n pʋsa fãa gil kɛpɩ tɩ yaa zĩ-kõngame la d rũndã kibaya na n tek bo tẽegdɩ lame d bee Noel tigri la Noel tigri wakat me yaa tɩ yaa tigri tɩ yaa sõmb n kɩdme la d maan bãn-bãne tɩ koadeng yeelame tɩ yõor la gɛla wẽnna sõsg laafɩ tɩ wẽn-taasg tẽne wã wakat kãngã sã n wata kibɛ sẽn be d wat leb n le rɩk n taase lame.